Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpø̀ngpv̀ng taqkèní ngángá mì we bóy angni lvbán ni svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 1 tut 1 ciq kèní 11 ciq, mòngkà níciq Epesu 1 tut 17 ciq kèní 23 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 16 ciq kèní 20 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpø̀ngpv̀ng taqkèní ngángá mì we bóy svng dvdvm màná wáshì nø dvgùng shvringshì we bóy gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq ngángá mì we mv̀nggá nø pà lòng í ma dvdvm dvkée. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngángá mì lòng nø tiq taq angí vtolv́m jórpø̀ngpv̀ng svng kø̀mzøp dø vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Epesu 1 tut 20 ciq. Vní taq nøngmaq dvpvt v́lrà dvgǿalv́m rvt íe. Yohan 14 tut 2 ciq. Vshø̀m taq Vpè Gvray kaq svng nøngmaq dvpvt vjú røt dvbvnglv́m dvpvt íe. Yohan 15 tut 16 ciq. Vbì taq shànshér pvlàcè svng dvzv́ralv́m dvpvt íe. Yohan 14 tut 16 ciq. Vrá nø dvzv́rrì kaq svng dvká mò tvrà Vkàngpè Yesuí nø angò lv̀mboqrì svng dvkv́m rà we dvkv́mkà mvtúrì svng shø̀n yà ngà mòngkà nvng bv̀nlì døngjárì svng shvriò we taq tiq taq namaq èdìv́mnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè wáshì dèzv́rnøng. Mati 28 tut 19 ciq. Vní taq Vpè angcè pè nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní angmaq svng tìløp èløpmanøng. Mati 28 tut 19 ciq. Vshø̀m taq ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà dv́ngte shvngbe angmaqí lvcv̀n lú ngò dø shèngøtnøng. Mati 28 tut 20 ciq. Yalòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní dvkv́m we mòngkà lvp yà ngì we kàrì íe. Yadang svng dvda mì nø nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní gø Vkàngpè Yesu Kristu lvpkà dvkv́mkàrì svng gadv́ngte cv́n dvgøm nø tvnúng lú nìe ma. Nøngmaq Katolik shvngø̀mré vdùng taq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì taqkèní màshá mvdaq màcv̄nshì mvdaq cv̄nshì rà we kv́mnøt tvràrì v̄le. Mòngkà svng mvtushì nø dvrá kàru svng vsvng tiq gǿ lvpat taq cv́n dvgøm nø cv̄nshì rà we bv̀nlì døngjá gvbà vdáì we íe. Yalòng nv̀mlat mvpv́ng svng cv̄nshaqì lòngí tiq taq nøngmaqò rvcv́ngcè vtúng laq yà rì. Vní taq vsvng mvngpùng nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà rì. Vshø̀m taq ang dèò kv́mnøt tvrà svng nøt mvcø̀n vdùng yv́ng kèní téwa cíngrà lún weí shvkse wáshì lúne. Vbì taq vjú røt nukngø̀m we dang taq téwa vbúng vtuk dø lúm lúne. Pungwà taq Gvray mòngkà svng dvtut cv̄nshì mvyǿ we nøt v̄le. Vkvt dø shǿn mvlúnshì we jejú ìshøtrì svng vtōshì lúne. Vrá nø vpǿì we pèmè nvmchvng maq Vkàngpè Yesu Kristuí dvkv́m dø tiqdvchá rvcv́ngcè wáshì dvzv́re. Trinity vshø̀m gǿ tiq góng bø̀ng taqkèní tìløp zíòe. Vkàngpè Yesuò dvkv́mkàrì taqkèní shvngøt dvtúe wa we sasvna bv̀nlìí vdùe. Vkvt nøngmaq a lì we cúnshaqì we mònggv̀n yachv̀ng taqø vlíng vpo lùng mvme vl we svng nøngmaqí yv́ng lú nìe, shá lúnshìe. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp vsvng rì vhá vlún tvrà nvng cing we bv̀nlì rì taq téwa nøt lúme. Sasvna bv̀nlì rì taq nø nònggùng kùngwà yúm lú ngì. Vkvt dø shǿnshì rvt vhá vlún bv̀nlì rì svng wá mvdaq wa shǿn mvyǿ lòng nø mø̀í. Vkàngpè Yesu Kristuò dvkv́mkàrì svng téwa vbúng vtuk dø tvnúng lúnlv́m dvpvt shvngø̀mré taq vl we nònggùng kùngwà svng lv́ngshì we taqø vbúng vtuk dø døngman dø í ràe wa lòng svng mvdø̀ng shǿn mvyǿ dang íe. Yalòng nø shvngø̀mré shvwa vsvng rì shvngbeò bv̀nlì døngjá íe wa lòng svng gø téwa cíngrà lún ràe. Shvngø̀mré bv̀nlì taq dvbáshì taqsórí chaqdvp dvzaqshì rà pà dø werì svng tubø̀m dvbvng rì gø mvme v́lrà we íe. Dø̀ngku vrv̀m taq angpè angmè maqí nø ang dèò kv́mnøt lòng svng angcǿ angcèrì kaq svng dvtit tvle zí raqìe. Yalòng gø Vkàngpè dvkv́mkà Vkàngpè Yesuò tàlv̄n íe. Vkàngpè Yesuí zi we dvkv́mkà kàsvdiq rì. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní shø̀n yà ngì èzí yv̀ngshà kàsvdiq nø èyv̀ngnøng rvgaq vleni høqshaq ngà namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, nøngmaq sasvna wàì we bv̀nlì rì svng dètøp lú ngò dvgvp nònggùn lúnshìlv́m rì mvme vl padø nònggùn mvlúnshì we tvrà rì gø mvme v̄le. Sasvna wae wa we taq angdèò bv̀nlì svng wáshì lòng mø̀í. Sasvna angkàng vgo pè í we Yesu Kristuò bv̀nlì svng wáshì lòng íe. Wervt Vkàngpè shvrúng lùng svng cǿnrà lúnlv́m rvt gvzà vchak we íe. Vkàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m taq bv̀nlì døngjá svng shvri we nø rvcv́ngcè wáshì dvzv́rlv́m, tìløp zílv́m, Vkàngpè dvkv́mkàrì svng shvngøt dvtú nø cv̀nalv́m yarì íe. Vpǿì we nvmchvng maq, lv̀ngdø̀m dvtømkà taq Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngangá mì we boy nø jórpùngbàng dvgùng shvringshì lùng svng vlǿmshaqì we muqlàng móngdàn taqø Vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø vhøm lúnlv́m lùng svng vlǿmrà èzíì lòng íe. Nøngmaqò pvlàcè chutchv́ng tvrà svng vshv́rà nø shvdǿme. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv̀mò dvciq lvpat dvgøqshìrà narshìrà chø̀m jǿngkvp gø muqlàng móngdàn í lùng svng shèdǿ mì we ná lvbán nìgø íe. Èyv̀ngnøng rvgaq mvbìm yabàn lv̀ngdø̀m høq ngà nø kadvgvp gø namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí Vkàngpè Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.